שמרי נפשך כוחך, שמרי, שמרי נפשך, שמרי חיי. Hola oyentes de Radio Sefarad y bienvenidos nuevamente a Decantación, donde hablamos de poesía hebrea contemporánea con Gerardo Levín. ¿Qué tal, Gerardo? Hola, ¿qué tal, Jorge? ¿Cómo estás? Bueno, hoy creo que nos vas a presentar la obra o unos poemas de Nurit Zarji, ¿no? Sí, así es. Nurit Zarji, bueno, es una israelí, ha nacido en 1941 en Jerusalén. Tiene una característica que por ahí también lo vamos a escuchar en la canción que va a acompañar esta presentación o este microprograma. Ella es más conocida en Israel como autora de canciones infantiles que como poeta. Y realmente en su poesía vamos a apreciar también un poco esta característica cercana a la poesía o a la literatura infantil. Sus poemas o algunos de los poemas que vamos a escuchar tienen esa característica de fábula, de cuentos para niños. Hay un poema que habla de los cepillos de dientes como si fueran personajes. Quizás empecemos por ese poema, que también tiene otra característica de la poesía de Nurit Zarji, que es un cierto humor irónico. Así que, bueno, vamos con el poema. De mañana los cepillos de dientes me contemplan. De mañana los cepillos de dientes me contemplan como niños que despiertan en un hogar desconocido. Abandonada piel de vestimentas aves que fueron vaciadas de su vuelo, ninguna civilización luchó de tal manera con la muerte, extremando detalles al grado de asuntos oficiales. La huella del aire que dejó tu maltrecha sandalia, el hueco de tu rostro en la almohada. La vida eterna no comienza al nacer, es consecuencia de la sumisión a complicadas reglas. Incluso el sol no es sino un reflejo entre el día y la noche, y no llamen a su domicilio. Para la voz del caracol del corazón que busca adormilarse, la casa se aproxima a la cocina. Busca consuelo en ese vaso que sobre la mesa abandonaste. Innegable vestigio del había una vez. ¿Qué dijo la cama que atesora temblores del amor? ¿Qué es ese susurro? Ven y aférrate a mí, que soy escultura del aire. Uh-huh. Es un poema muy, diría, una atmósfera hogareña, íntima, de mucha intimidad. Y para continuar con esta atmósfera de intimidad, ¿sí? Vamos a oír otro poema de Nurit Zarji que se llama Maridos, donde ella arregla cuentas con los esposos, no sé si propios de ella o en general del género humano. Como decimos aquí en Buenos Aires, seremos varios los que caeremos en la volteada. Nurit Zarji, Maridos. Me pasan facturas por no haber sido feliz y siempre me sorprenden con su verborragia. Me reclaman recibos por mi destino y me hacen pensar que, por culpa de mi gata, vivimos en la ciudad equivocada. En tiempos de conflictos internacionales, me mandan con mi mamá, como si el hecho de ser yo misma madre fuera una ilusión. Algunos de ellos me ofrecen las tortas que yo misma horneé y me piden que les agradezca el haber inventado la electricidad, el invierno y la mermelada. El que no me guste la mermelada no importa, pues
De cualquier manera, ellos editan mis memorias. En el fondo de sus corazones sospechan que poseo acciones bursátiles, solo que no tiendo a compartirlas. Siempre que les ofrezco mis pobres dones de prestado, están demasiado cansados o sumamente preocupados por mis correctas proporciones. Pronuncian la palabra narcisismo con ojos entornados, como quien fuma un narguila. Murmuran a mi paso con disgusto, como quien tranca súbitamente una ventana ante un insecto o una corriente. Para cuando se me pasa el susto, entiendo que se referían a mi necesidad de aire. Cuando se van, dejan el vacío de sus tazas y como contrapartida tienden a llevarse mi diccionario. Se internan en lo profundo de sus vidas como el continente en el mar holandés y me dejan sin sintaxis con la que pueda poner en marcha mi dolor. Uh-huh. ¿Este poema es el que también vas a leernos un trocito en hebreo? Es el próximo. Es un poema breve y se llama Miedo. También ahí, no sé si se logra oír ese pequeño dejo de infantilidad que tienen estos poemas. Este último, bueno, el miedo es como un cuento, un pequeñísimo cuento de terror para adultos. Y vamos a oír unos versos en hebreo en el original. Muzar livchod min hachaim הקצרים והארוכים באותה מידה, מן החוט המושך את שולי הלב, כאילו נקבע דם סביב החניכיים הצחוקים. Miedo. Es extraño temer por la brevedad de la vida y por lo extenso de la vida al mismo tiempo. Del hilo que tira del faldón del corazón, como si hiciera saltar sangre de la sonriente encía, y al mismo tiempo del extraño silencio que atestigua que las casas se hundieron una a una bajo la superficie de las aguas. Aún aquí escuchamos el sonido de sus pasos, alguien que se despertó al amanecer y se llevó consigo lo fundamental. Ahí termina el poema. Uh-huh. Pues creo que también convendría completar un poquito la biografía de Nurit Zarji, ¿no? Sí. Si puedes darnos algunos datos más. ¿Cómo no? Bueno, Nurit Zarji nació en Jerusalén en 1941, quedó huérfana a una edad muy temprana y se crió en un kibutz, como una especie de, era una extraña al kibutz. Es una época que entiendo que ella misma lo dice, sufrió un poco, ¿sí? No es fácil la vida para una niña en un kibutz, una niña huérfana. Después, obtuvo un título de psicología y después de literatura en la Universidad Hebrea de Jerusalén y luego en la Universidad de Tel Aviv. Es realmente una autora muy, muy conocida. Ya lo mencioné como autora de literatura infantil, ha publicado más de 100 libros. Obtuvo, varias distinciones, entre ellas una muy prestigiosa que es el Premio Bialik de Poesía. Y existe alguna traducción de un libro de ella en español, de un libro infantil, que tiene un nombre un poco muy simpático, que es Quiero vender a mi hermana. Uh-huh.
Bueno. Título al que adhiero. Yo también quisiera vender a un par de hermanas. Bueno, pues con esta chiste nos vamos a despedir por esta vez y también con una canción infantil. En este clima infantil nos vamos a despedir de Nurit Sergi hasta la próxima vez, dentro de 2 semanas, si Dios quiere. Así que muchas gracias, Gerardo, por habernos atendido. Muchas gracias a ti, Jorge. קילפתי תפוז, מצאתי בפנים, כמו בתוחכם, ילד ישן, ילד ישן, ילד ישן. הילד אמר, אתה עשית בחור, תקן את הפלח, נושב עליי קור, תפוז, נושב עליי קור, תפוז, קילפתי תפוז, מצאתי בפנים, כמו בתוחכם, ילד ישן, ילד ישן. הילד אמר, אתה עשית בחור, תקן את הפלח, נושב עליי קור, נושב עליי קור, טום. אמרתי רגע, שיחה שלום, ואת הפלחים שמתי במקום, ועד היום, אם הוא לא צלם, בתוך התפוז ילד ישן, ילד ישן. קילפתי תם, מצאתי בפנים, כמו בתוחכם, ילד ישן, ילד ישן, ילד ישן. הילד אמר, אתה עשית בחור, תקן את הפלח, נושב עליי קור, נושב עליי קור, קילפתי תם, מצאתי בפנים, כמו בתוחכם, ילד ישן, ילד ישן. הילד אמר, אתה עשית בחור, תקן את הפלח, נושב עליי קור, נושב עליי קור, דום. אמרתי רגע, שיחה שלום, ואת הפלחים שמתי במקום, ועד היום, אם הוא לא צלם, בתוך התפוז ילד. כמו בתוחכם, ילד ישן, כמו בתוחכם, ילד ישן, ילד ישן. כמו בתוחכם, ילד ישן, כמו בתוחכם, ילד ישן, ילד ישן. כמו בתוחכם, ילד ישן, כמו בתוחכם, ילד ישן, ילד ישן. כמו ילד ישן, ילד ישן.